Makita iti pudpudno nga adipan iti Dios by talking with them. Katungtong yung isuda, damagan nyo, no, anya iti mangitito, iti dadagsan, iti piyagda. Dagiti pudpudno nga adipan iti Apo, iti concern daw na ikat, iti dayaw iti Dios. Iti panakay kasaba, iti Ebanghelyo. Kaya iti urnos, dagiti anak iti Apo. Dahita iti marka iti pudpudno nga adipan iti Apo. Dahita iti rason, no, pinga na isurat iti libro iti Colossians, and iti chapter 2 verse 1 hingga iti verse 5. Haan nga panangitagay na Apostol Pablo iti bukod na nga bagi dito Insurat na dito tapno nga itagay iti bukod na nga bagi. Insurat na dito inusar ti Apo nga isurat na dito tapno ipakaamo ni Apostol Pablo. Noan niya iti marka, anya iti pakailasinan, iti pudno nga minsahero, iti adipan iti Dios. Noon na duma nagbatay tayo lang iti bado. Noon na duma nagbatay tayo lang iti tsura. Noon na duma nagbatay tayo lang iti panakaplansya, iti buhok na. Noon na duma nagbatay iti adu, iti kunatayo nga di kadakdakal, iti building da. Iti kadakdakal, iti kwartada. Noon na duma dagiya iti batayan, iti tao, iti pudpudno, nga adipan ti Apo. Noon na duma ti batayan pa iti dadu mga tao, no adu ti baliktaran na, kat nasawan, no wasiwas na di man kat mabalbaliktad ti tao di sangwanan na. Hari ba kada kayo? Idijin po na Apostol Pablo, when he tried to confront, and isuro na dagiti Colossians, karkaro di Colossians nga rito nagadu dagiti mangas kasabay jay, and tata kunan na Apostol Pablo. Nagkitkita kayo ti pudpudno nga di ti Apo. Siyak iti maysa nga pagbatayan nyo. Kan kita nyo ti biyag ko, kat ikumparayo ti araramidin da. Kunan na Apostol Pablo, maysa nga pangilasinan, iti pudno nga di iti Apo kat ito'y. Iris jay concern na, iti urnos, iti anak ti Apo. For iti chapter 2 verse 5, iti series tayo iti Colossians, kuna iti sao ti Diyos, for though I am absent in the flesh, yet I am with you in the Spirit, loving and beholding your order and the steadfastness of your faith in Christ Jesus. Makita diyan. Dahito iti tarigagay kung dahito iti tarigay puso ni Apostol Pablo. Jay, kuna tayo nga, jay concern. Nga awanak man dita, nem ti Espiritu kat ada kada kayo. Jay, kuna tayo nga concern, dagiti anak iti Apo nga da di Colossians. Hako nakikita da kayo. Nang nangag ko nga ada, nagkaskasaba kayo dita. Nangag ko nga ada ti may taktak do dita nga maurunong nga mangilablaban ti sao ti Dios. And I am so thankful iti Dios. Hako man nakita da kayo nung by the testimony nga ada iti anak ti Apo nga nadanon dita Colossians naragsarak launay. Kuna na jay nagragsak nga panpanutakan mamuak nga mamuak iti urnos tunggal may sakada kayo. Di bakod iti pamatiw, maragsakan ak launay. Dayta iti may nga pangkitanta iti pudpudno nga trabaho kun adi anak iti Apo. Di urnos yu, di talnayo, di bakod yu iti pamatiw, ti kinagpaiso. Kita nyo hana lang yung baga di urnos da. Hana lang yung baga di kinapaat ti pamati da. Namjay kunanakat di kinapaat iti pamati da kani Kristo, referring iti truth. Nura duma ti batayan iti tao, kat di kinadadu iti attendance, kinadadu iti offering, kinadakdakkel ti kapilya. Kinapostol Pablo, iti batayan ti pudpudno nga trabaho ti Apo kat ito'y. Jay tarig di makitam ti urnos, kan makitam di kinapaat, iti pamati da iti kinapudno ni Kristo. Han lang nga nagpatingga di urnos. Tano nagpatingga di urnos, iso di kung kunatay tata. Ay, di kung kunatay tata nga, ay hamuman nga babiyangan ti dadu mga relihiyon, biyangam lang di bagin. Naisurat amin ti libro, Ephesians, Philippians, Colossians, Thessalonians, uray ti dadu mga books, iti Bible. Nukit kitaan tayo, naisurat da iti to confront the modern religious group iti panawanda. To confront the religious theological doctrines iti panawanda. Awan iti panunot da nga makikompromise pa. Tanya nga respeto ti piman ti pamati da. Itad mo lang yung respeto no? Nya nga rod.
Iso ti pamati da, that we just give a respect as, we treat them as human. But as to kunam nga itatal na tayo and we do not do something and we do not speak against dagiti nga doctrines, that is already not respect. That is already panang konsinti kan panagtarakon iti false teaching iti panawan tayo. We need to confront. And in the confrontation, masapul mat nga agbalin tayo nga aware, tahaan lang nga po-personalan iti mangyari. No, daduma, dati iti makitaktata. Ada gamin ti daduman nga religious group nga agsubsublida iti Bible. Ada ti religious groups nga agsubsublida iti Bible and sometimes mabuta nga i-mention iti church nga dagito nga grupo gapusta baka mairano dagay agsubsubli iti Bible and maingayon da piman iti panangungot iti tao. Iso nga di pinaka the best nga kasta tayo is to reveal the doctrine, the false teaching, and to confront the false doctrine. Tada ti daduma gamin, isapasap da, inagan da ti denominasyon sikta, kunam lang makilablaban da, and that's wrong. Hangaw manamong diya. We just confront the doctrine, and that's it. Haan tayo nga i-mention dagi religious group nga diya, taada iti daduma mat nga religious group under iti group nga diya, nga agsubsublita ti scripture, and the more nga idimdemonize tayo amin ni Suda, timang mangyari, we are destroying iti work iti Apo, iti panang restore na, dagiti group nga dagiti nga agsubsubli, iti biblical teaching, iti scripture. So that is something nga masapul nga agbalin tayo nga wise. Alright? Itatako na as a true minister iti Apo, dahito iti concern na, iti urnos. Diya ko na tayo kat, diya bakad, iti kinapudno ti pamati kini Kristo, the truths. And as a minister iti Apo, dahita dapat nupudpudno ka kat isu iti dakkel nga kansen tayo. Haan nga na, di kwarta langan ng tipanpaw tayo. No da duma, di sponsorship latan. No da duma, di kwarta, di maalam iti mimbo ti papapano tanda. Tungtungtong kami iti may nga kabsat iti kalman kat kunada. Dahito iti panawon, iti panagpupolitika. Uray ti dagiti papastors kan leaders, makibiyabiyang dati politika, tamay sa nga wagas nga kwartan na iti panahon nga dito yun. Sapay kuma. Na haan nga kasta, itinayaban tayo. We are called to protect God's sheep. And we are called to be firm, to be standing firm. Iti truths, iti salty Diyos. So that is, ti pangkita nyo, iti pudpudno, nga adipan iti Apo. Kitaan nyo, tikas kastarag ita tattao di tayan nyo. Manggulgulo da. Hala nga manggulgulo, kung napa iti sa uti Diyos. Anya tiraramidan da. Pagkwarkwartaan da kayo. Pagtagtagkadan da kayo. It's no more about ministry. It's already about ministry. Something na pagpanunutan tayo. God bless you, kapsat. And Apo Diyos, ti mga iwan na kayo.